guztiok dauzkagu, hil baino lehen, bai edo bai ezagutu nahi ditugun tokiak. Beren edertasun, handitasun, eta xerma bereziagatik, betidanik deika dabiltzenak. Urrun egon arren, beti buruan darabiltzkigunak. Mendizale eta aventurazale gehienentzat, Patagonia zerrenda horrengo ikaldean kokatzen da. Eta ni, ene salbuespena. Patagonia munduaren altxor ezkututako bazen. Eta gizon txuriak ezer gutxi zekien lurraldez ezagun honen inguruan. Fitzroy eta Darwin, Beagle barku ospetsuan egindako bidai ziraragarrian, duela 200 urte baino gutxiago, inguru haietara iritsi ziren arte. Naiz eta indigenak, bertan ziren jada gure garaiaren aurreko 10.000. Urtetik. Hauek hasitako lanari, Francisco Pascasio Moreno argentinarrak eman zion jarraipena. Gobernu argentinarrak, handetan, Txile eta Argentinaren arteko muga finkatzeko zeregina ezarri zion. Eta behar horrek, oraindik ezagutzeke zeuden paraje ikusgarritara eraman zuen Perito Moreno gaztea. Argentinak Txilerekin muga finkatzeko lehia hau zela eta gobernu argentinarrak lurralde misteriotsu hontan herriak sortzeko plana hasi zuen. Lur horiek bereak bezala erreklamatzeko. Horrela iritsi ziren 20. Mendearen hasieran europear asko eta asko Patagoniara. Gobernuak eskintzen zituen lursail handiek bultzatuta bizi berri bat astera. Denbora kontua zen, bertako parajen deskripzioak entzun ostean, abenturazaleak bertan azal zitezen. Lur berri bat azaltzen zen beraien aurrean, mendi berriak, misterio berriak, eta munduko 3. izotz masarik handiena, Patagoniako izotz zelaia, dena oraindik esploratzeko. Hogeigarren mendearen erdialdera azaldu ziren lehen mendizale europearrak inguruan. Eta abentura handiak hasi ziren gertatzen. 1942, urte oso garrantzitsua izan zen Patagoniaren esplorazioaren historian. Ekspedizio argentinar batek, izotz zelaiaren lehen gurutzatzea lortu baitzuen. Eta talde frantses bat, Patagoniako gailurrik altu eta desiratuena, 3.405 metroko Fitzroy mendiaren gailurrera iritsi zen. Lurralde honek abentura asko bizi izan dituen arren, kaiakaren munduan oraindik asko geratzen da egiteko. Egia da, zailtasunez josita dagoela. Ibai gehienetan, nabigatzea debekatuta baitago. Baina hori, mugak jarri nahi dituenarentzat besterik ez da. Thank you.
falta un ratazo, ¿eh? Bueno, acabamos de salir del Chaltén, vamos camino a la Laguna Torre. Tenemos en torno a 2 horas y media de caminata hasta allí y la idea es bajar mañana el río Fitzroy. Tenemos una dura caminata, pero esperemos que valga la pena. Parada técnica número 1. Va, ¿tienes? Sí, tienes agarrado. Ven, ven para aquí. Menos mal que los argentinos estos son recopados, ¿eh? Aquí vamos a cargar esto. Dale, hombre. No, llevas el kayak y la puerta. Si quieres, tenés menos de atrás. Marco, ¿cómo se siente tu nuevo compañero de viaje? Buenísimo. ¿Eh? ¿Cómo se mueve? Bueno, aquí tenemos el mapa del glaciar grande. Es el que viene del Cerro Torre, toda la cordillera del Torre. Y desde ahí sale el río que voy a bajar mañana, el río Fitzroy. Mañana veremos el glaciar de cerca, a ver qué tal sale. Re agachado ahí. No, es que el carrero este, pero bueno, mejor que llevarlo al otro. Bueno, aquí atrás tenemos la entrada del cañadón, la parte más complicada que nos encontraremos mañana. Ahora ya seguimos para arriba, a la altura del glaciar. Y bueno, ahí ya es la parte más tranquila que nos servirá de calentamiento. Pero nos toca una buena pateada aún. Menos mal que tenemos aquí al Sherpa, nos está haciendo un buen laburo. Por culpa de Mikel estoy trayendo esto acá. Espero que se pague una buena cerveza cuando llegue al pueblo. Y se haga una buena tortilla española y que me invite a comer también. Nah, eso está hecho, eso está hecho. Pero ahora. Mirá, todo. ¿Eh? Te he engañado bien, Che. ¿Qué tal? Nah. ¿Qué tal? Bueno. Muy buena experiencia. Mejor parada mía, ¿eh? Vamos a ver cuántas paradas tengo, ¿vale? ¿Cómo vais? Bien cansado. Bien cansado. Dale, espera, ¿la ayudas? Dale. Sí. Estaría buenísimo. Para. A ver. Que lo has dejado ahí abandonado. Aguanta. Aguanta, mi loco. Para, boludo, para. Aguántame, no. Para, estás castigando, papá. A ver, pero tienes que bajar al camino, porque está más alto. Ah, claro. Eso, pero eso es vivo. No puedo creer, porteador de la Patagonia. Pero Patagonia extrema con Rafael Fer. Bienvenido, es chiste, viento, papá. Mucho viento. Igual que una vuelta al hielo esto, ¿no? Más duro incluso. Esto es un chiste, Mikel. Ah. Es incómodo, ¿no, loco? Sí, está bastante incómodo. Agáchate ahí, agáchate. ¡No! Oh. Ahí vas. Arriba, para atrás. Agáchate más. Dios mío. Un poco más. Tengo que ir casi en cuatro patas. Ahí estás. El bosque del Némesis. 1 especial de Torbut, café con cacao, con leche, con azúcar y unas lauchas muertas que encontramos por ahí. El desayuno de los campeones. Esa es. Ametsak arnasez beteta, amets gaiztoak,
harrika estutzeari itotzea diekin gora gora erori. Ahí está Marco hablando con los guardaparques. A ver qué hacen hoy. Está prohibido remar en kayak, así que hay que ver qué hacen. Ahora nos toca esperar a ver cuándo bajan. Y cuando bajen ellos, me meteré yo al río y que no me pillen bajando. Gure mundu txiki hau iluntzen zaigo, argia piztea gure eskutagoen arren. Zikliko egi dugun mundu hau goranzko zuzen egi. Sold I to the merchant ships. Minutes after they took I. Bueno, ya hemos llegado a la laguna. Es la hora de la verdad, ya. No nos podemos echar para atrás. Vamos para adentro. Was made strong by the end of the Almighty. We forward in this generation. Triumphantly, won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Mama was queen of the Mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound, from the jungle to the city, looking for a bigger crown. So I play my bongo for the people of big city, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Nobody like to be in my place instead of me, 'cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm a king without a crown, hanging loose in a big town. But I'm a king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo. Hear me when I come. They say that I'm a clown, making too much dirty sound. They say there is no place for little monkey in this town. Nobody like to be in my place instead of me, 'cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come. Muy bueno, ahora ya se tranquiliza el río y ahora ya es más tranquilo de aquí hasta el cañón. Luego ya en el cañón se vuelve a complicar con la primera cascadita y empieza lo bueno de nuevo. A ver cómo va. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come. Mama was queen of the Mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong.
meet me when I come. Meet me when I come, baby. Llegamos al cañadón y no sé si os habéis fijado en el pato que me está ayudando todo el viaje, me está acompañando. Ahora casi me lo como, pero ahí está, ahí está. Me está esperando en cada esquina. Es un buen amigo. Bueno, ya estoy llegando a la zona del cañadón. Aquí ya el río se mete entre dos paredes verticales de unos 30 a 50 metros. Y de ahí en adelante no tiene salida ya hasta el Chaltén. Una zona muy bonita, a ver qué nos depara el río. Asoma al fin, la montaña más alta de la zona. Mon amour, je ne t'aime plus tous les jours. Parfois j'aimerais mourir tellement y a plus d'espoir. Parfois j'aimerais mourir pour plus jamais te revoir. Despierto, después de un rato de hacerme el muerto, quería soy, ya no me acuerdo. Busco por mi remolque, pero no encuentro ninguna forma de movimiento. No sé quién soy, ahora me acuerdo. Que fui yo el que juró que luego vengo, que te daré todo lo que tengo. Mira en el fondo del sentimiento. De que fui yo el que juró que luego vengo. Lo cumplió desapareciendo y el que te lleva en el pensamiento. Ahora luego vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Ahora luego vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Por la tarde voy conduciendo, camino largo, camino lento, y a dónde voy ya no me acuerdo. Pongo la pena aparte, pero no entiendo por qué no tengo remordimiento. Y es porque yo nunca miento. Es que fui yo el que juró que luego vengo, que te daré todo lo que tengo. Mira en el fondo del sentimiento. De que fui yo el que juró que luego vengo, que lo cumplió desapareciendo, y el que te lleva en el pensamiento. Ahora luego vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Ahora luego vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Déjame que cuente cuántas veces me he pasado. Hay unos 400-500 metros en el que el agua se ve debajo de roca, está muy feo, hay que salirse, salir por ahí arriba y volver a entrar más tarde. Ahora toma pateada. Que ahora vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Ahora luego vengo, voy, que luego voy, que luego vengo. Ahora luego vengo, voy, que vuelvo desapareciendo. Ahora luego vengo, voy.
no doy más de mí mismo. Y ahora hay que encontrar la manera de entrar de nuevo al cañón. ¡Uf! Aquí estamos de ilegales. Voy a dejar el kayak aquí escondido
y ya volveré más tarde a la noche a por el calla cuando no me vea nadie. Prueba superada.